news dey fly say the babe buy house o for Banana Island. Davido don come out to come debunk the news. He don debunk this news. This story don dey go on for social media say Sophia get money on her own. As in, people don dey talk say Sophia na classic chick. As in, she get pepper, raba dey for her to fit buy her own house for Banana Island. Hey, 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 hey! Obi o, omo baba olowo don come out. Davido don come out, come talk him own part of the tori tori. Before I dive into that, my people, how una dey? Una gear, Gist Palace dey hail o. To my returning subscribers, God bless you people. And to the new ones, thank you very much. You guys are really, really welcome. For those wey never subscribe, abeg, please do well to hit the subscription button. Also, make una no forget to click the notification bell, so each time wey I post any video, each time wey any video come outside, una go dey among the first to dey alert, as in to be alerted say new video don drop. My people, this matter don dey go on for social media for some time now, say Sophia Momodu buy new house. Even popular blogger wey the name na Kuti Julius also come out come talk say, hey, Kuti Julius talk say Tiwa Savage buy house for Banana Island and Sophia house dey close to her. My people, as the gist don dey go round social media, everybody don dey see the house, say na Sophia get house. Hey, na im Davido come out o. Davido come out, come clear the air, say na him get house o. Hey, him say na him get house, say no be Sophia buy any house. For those wey dey talk say Sophia na classic chick, hey, I know say this one, this story, e go sweet Chioma fans. Hey, ya, una know say, we all know say when matter reach Chioma and Davido, as in when Chioma and Sophia, yes, whenever we dey discuss about Davido's baby mama, e come reach Chioma and Sophia. Hey, my people, una know those two people. They get their fans now. Chioma get her own fans. Sophia get her own fans. Chivido fans and Sophido fans. I know say as Davido come outside, come clear the air, Chioma fans dem go dey happy na, because dem bin don dey talk say na wetin Sophia dey do, which kind work she dey work, wey she go take go buy house, as in wey she go fit afford house for Banana Island. Hey, wahala dey o, my people. Dem say na wetin she dey do. So as Davido come come outside now, come clear the air, come debunk the news wey be say Sophia don buy house for Banana Island o, wey e dey close to Tiwa Savage. As Davido don come outside, come talk say no, na me get the house o, I give Sophia the house, make im dey say no na sake of say im pikin Imade dey involved. He wan make him and Sophia and Imade dey live there, dey relax, dey chill. Na understand na. Na because say she be my baby mama, na im make I carry this house give am make she dey with my pikin. E no be say na her own, no be she buy any house at all at all. For those of una wey dey follow their issue, those of una wey dey follow Davido and im baby mama's issue, especially Chioma and Sophia, if you dey follow their issue, you go know say e get when rumour dey go on, when rumour carry am say Sophia don join Davido for house o. People dey say dem don dey live together. My people, na the house be that. That house wey be say people dey talk say Sophia and Davido don dey together o. Maybe na Sophia face na Davido want to dey look because both of them dey live for one house. Na that house na im be that wey Davido come outside come informate everybody this. So una trust fans na, dem go dey talk say why the babe come dey show off, dey buga, dey buga buga, dey show like say na she get the house. Na una trust Chioma fans and Sophia fans, dem sabi to attack each other when it comes to anything wey gat to do with their favourite. Hey, no be small thing, my people. But if we look at it, guys, make we look at it from this side. Anything wey be her husband, sha go call am husband abi wetin, her baby daddy own, na her own. Due to the fact say she don born. Abi my people, wetin una see for this thing wey I just talk? Since she get pikin for the guy, somehow somehow, na still her property be that. I know say this one go sweet Sophia fans wella. Sake of say some people don see me say I be some of my fans, some of my commenters, dem dey see, dem dey think say e get one person wey I dey side. As in, some of them think say I dey side Chioma. I no dey side Chioma when it comes to this Davido baby mama issue. As the matter be, as the matter be, na so I dey talk am. Okay, my people, I wan make una go for the comment section, make una tell me wetin una see for this story, this gist about Sophia coming to do as if say na she get house, and Davido coming up to come debunk the news say the house belong to him. I wan make una go for the comment section and tell me wetin una see for the matter. Okay o, my wonderful people, na here una girl go end this gist. Thanks for watching.